Western medicine gi mapani haina khangnariba Greek ki physician Hippocrates na miyoibagi haksangda narak yeglakpada makhal kya gi maungda sanambu hidak oina sijinarambagi khudam kya phangba ngamni Hojik ki anoba modern science ki matam asidasu hidak makhal kya sembada sanamgi maruoiba thodang yauri makha tana thijin humjinbada sanam chabana akhoi gi haksangda piriba kanaba kya nauna khangdokpa ngamle kanaba sing adugi manungda kharadang khangattuna thamjari ahanbada Tilhau amadi selot kangluk ki manung sanba sanam mapum amada apikpa cloves tara dagi kun phawba yauri masida yawba manam amadi mahauna insang thongba thakpada yamna maroiba machal ama oihalli sanam de yauri ba sulfur na aikoi gi digestive tract ta hek sangba horakpadagi haksang gi immune system da mapangal phana thabak tawba horai saba tumdaba sakhau naba nungsit ka ba pumba phanba horai ani subada sanam na chinjak ki machal suna chang yamna yaurbasu calorie gi chang di nem na yawi gram ahum lumba sanam maru amada yawba chinjak ki machal singdi manganese sada ani vitamin C sada ama selenium sada ama fiber sada 0.06 amadi calcium copper potassium phosphorus iron amadi vitamin B1 gi saruksu sang yamna makhal suna yauri ahum subada sanam sabana lok thungba yauna makhal kya gi laina tina phanba ngamali sanam na haksanggi laina ngakthoknaba immune system buka henna mapangal kankhanba ngambatana tana sangchatta sada humphum doidi lok thungba gi laina tagi ngakthokpa ngamali nongmada sanam gram 2.53 nongma makhai dagi numit mangani phawbudang chabada lok laiho amadi lok khubagi laina dagi sada humphuma thoidi phaba ngamhalli mari subada Sor honba waba thamoi gi laina blood pressure na maram oiduna stock tawbagi laisat asi malem pumbada thengnari balaina makhalamani masi nongwada sanam milligram satruk tagi lising amaga samnga phawba chang naina chabada thamoi gi laina blood pressure gi laina punamak yamna chang nem than bangami masi seyol kunmari di chang naina chaba mathau tai manga subada sanam chabana cholesterol chang chap chana thamduna thamoi gi laina phagat hanbada angakpa mawongda mateng pangba ngami sanam de yauri be antioxidant na ahal osilakpadagi kauganbagi laina amadi naha oibasingdasu thuna kauganba ningsingba ngamdabagi laina kokhanbada achouba mateng pangba ngami masidana tana thuna ahal oisilhanbadagi tapthanbada mateng chauna pangi taret subada sanam chabana miyoibgi punsi hena sangdo hanba ngamba magun yauri yamna thajadaba mawongda sanam chang naina khara chaba ngamlabadi miyoibgi punsi sangdo hanba amadi matam kuina hinghanbada achouba mateng oi haibasi thijinbadagi praman ga kona na khangba ngamle masi maroina ahal oisilakpa amadi immune system sontharakpadagi haksangda effect tawraktuna naduna sigadabadu sanam chang naina sarabadi immune system katkhat anduna atai laina changba ngamhandabana thuna sikhigadabadagi henna punsi sangthana hingba ngamhalli nipan subada sana khonabadasu sanam chabana henna phajana performance piba ngamhali yelhungaidagi hona haksang ka hena noikhatpa amadi thabak pangal kanna tawba ngamdaba miyoi singda chinjak oina sijinaduna lakpa hidak makhal amani mapan subada sanam chabana haksangda hu chenba pochak sing lokthokpada chauna mateng pangba ngami haksangi saruk singda hu chenba dhatu gi pochak singna haksangda ama ta thohanbadagi sanam de yauriba sulfur compound na irai laina ngakthokpa ngamhali Sayol mari chupna sathaba changyeng amada chanam chabada haksangi ide yawba hu chenba pochak chada tarama phandi hanthanba ngamhalli haiba khangba ngamle masina kok chikpa amadi blood pressure laina dagi phanba ngammi tara subada chanam chabana haksangi saru mapangal kanna thambada su chauna mateng pangi thagi khongkap khamkhraba nupi oibisingda nongmada chanam gram ani gi changda charabadi estrogen watpagi laina dagi phagat hanba ngambatana tana makhoi gi mapangal sonthanbadagi ngakthokhtuna makhoi gi mapangal kanna thambada achouba thodang lowba ngami tilhau amadi sanam chabana arthritis haibadi tang sikpa nabadagi phanbada su achouba thodang lowi aduga maruaina khangjingadaba amana sanam chabada puk saba oningba khong hambana singba miyoi singdadi sanam ka hena chaba phatte makhoi chadabana hena phai haina akhangahi kyana phongdokli aroibada pawbilai news reader gi video yengbiriba khudingmak puthagatchari